Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Accá, mongolbar, 28 tarík Me 2024. Aijjar hóboror surhí. Myanmar Arkan State Mongdo cóoror Mog bagi military zulum, Rohingyar perecani. OIC, Pakistan, Indonesia, Malaysiar aros Folostinor genocide bon goríbar. Mog bagi dhair er aros international dhaire Arkan State Mongdo Budidong Rohingyare modot gorí mabela hól goríbar. Bangladecót tuánor hámla, dazon maincór moutor, miliyon maincór begór. Nedarlendot de Bangladecór hókumotor boitók, Rohingyar mabela hól gorí modot goríbar. Bormar military kaunsilor toiyar bekanuni thiañ foicá faldar de héndilla kompanire sáza dibar. Amerikan ASEANor boitók, Bormar bútore kún hórabi zulum bon gorí decóttare eri dibar military aros. Myanmar Arkan State Mongdo cóoror uttor saidor Sali Farang hoóde zaga híyanottún goru tuaibólla buli Rohingya sairjon neillé de hálotor modé Mog bagi dhaiye honó hosúri sára sairjon Rohingyare dóri loi zaiyé na. Ehón femilir torfóttun honó hóbor no fattí yíanor uore perecani zahér gorí Arkan Timesor modé aros goijjé. Mog bagi dhaiye dóri loi giyé de Rohingya sairjon hínor nam dóijje de Sirazu, bafor nam Solimullah, Guramiya, bafor nam Siru, Dildar Hussein, 22 bosór, Dildar, 20 bosór. Ehónor thaimor modé Rohingya ínore eri diyé de héndilla nái de híyanor fúañti yó no. Héndilla Mog bagi dhaiye yó Arkan State Budidongor modé de Mongdor modé Rohingya ókkolore beca beci dóriyena bon gorí rakí aij foijjonto honó hóbor no fadde híyanor fúañti military ókkol Mongdo cóorot de Budidongottu hátiyar loiyena héndilla gáñthi félai giyé de héndilla military ókkolore tuai dóribolla buli Arkanor modé asé de Mog bagi dhai decóitta ókkolore húciyari diyé de híyanor fúañti yó no. Héndilla military kaunsilor torfóttun Mongdor de Budidong elakar bútore 2000 uore foijjonto Rohingya ókkolore but loiyena héndilla ekka fumor modé zanor hefazot no de héndilla torika loi foóñsai dibo buli hoi ekzonor fisé Borma thiañ 20 lakor uore foijjonto loiyena manúic ínore aijjó honókkan zagat foóñsai no di militariye dhahati gorí thiañ ókkol lodde híyanor fúañti yó no. Héndilla Mongdo cóoror modé beca beci Rohingya ókkolore bon gorí rakí dhál hísafe estemal gorédde híyanor fúañti yó no. Héndilla Mongdo cóoror modé 80 zon foijjonto Mog edde Hindu ókkolore militariye bon gorí rakí dhál hísafe estemal gorédde héndilla asé buli yó Mog bagi dhair torfóttu yó elan goijjé. Yián óiye de Mongdor riport. Folostin Gazar uore genocide ókkol gorí aiyé de hínore bon goríbolla buli ICJ, International Court of Justice or faisalare Israelor Prime Minister Netanyahur hókumotor dhaitto mani zaibolla buli Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahim de Indonesiar President Joko Widodo hókumotor hañsé UN edde international re aros goijjé de híyanor fúañti no. ICJ r faisalare hámaka mani za foribó buli hoi duni decór torfóttun Israelore húciyari diyé de híyanor fúañti yó no. Héndilla Folostin edde Israel duni state or bútore lorai ókkol edde perecani solodde mabela hínore cántir torof hól gorí zaibolla buli Organization of Islamic Cooperation 57 decór zimmadar Mister Hussein edde Kingdom Saudi Arab or Foreign Minister Prince Faisal bin Farhan edde Norway hókumotor Foreign Minister idilloi mocora goijjé de híyanor fúañti yó no. Pakistan Prime Minister Sharif edde Maldives President Muizzu de héndilla aró beca beci dec ókkol miliyena Folostinor mabelare hól goríbolla de muúmikká Israele Folostinor uore genocide ókkol gorédde hínore zoldi bon gorí zaibolla buli Norway de Saudi Arabor hókumotor torfóttun muúmikká mabela ínore hól gorí zaibolla toiyarit loiyé buli yó hoiyé. Yián óiye de ICJ report. Myanmar Arakan State or bútore Mog bagi dhaiyé de military council loiyóna Mongdor de Budidongot larái solaiyé de ibát bekosur Rohingya ókkolore Mog bagi de military miliyóna mari félai de híyanor fúañti gór ókkol furadonor zoriya 50,000 or uore foijjonto Rohingya ókkol begór de héndilla refugee halotor modde boni giyói de, héçe bútore cótkara 80% or uore foijjonto Rohingya asé buli yó Mog bagi dhaiyór hotá hoiyé zimmadar Kaintuka de Mog bagir military chief Thami Naingor torfóttun elan goijjé. Héndilla Mongdor de Budidongor modde larái zoriya Rohingya ókkolor de héndilla aró IDP camp or de héndilla Pondwaceng de beca beci zaga ókkolor modde ehónor thaimor modde hána finar racon ókkol nai de híyanolla buli na international dhaiyór torfóttun mabala yiánore hól goriyóna modot gori zaibolla buli international de UN or dhaiyóre Mog bagi dhaiyé modot goríbolla aros goijjé de híyanor fúañti na IDP camp or de ehónor thaimor modde Rohingya ókkol begór ói giyói de hítaralla hána finar nai de híyanor fúañti beci manúic ókkol búka tiracca mukabela gorá foredde híyanor fúañti na muúmikká zoro beca beci óibo de híyanor fúañti na manúic inor halot beca beci hóraf óibo de héndilla dahá zar buli yó Mog bagi siyasi dhaidor ókkole UN or de international dhaiyóre aros goijjé. Yián óiye de VOA report. Cox's Bazar Rohingyar camp lóti cúru gorí Bangladecór agagura Cyclone Remal tuwanor hámlar zoriya 10 zon foijjonto manúcor moot óiyona, dazonor uore foijjonto manúcor gali ói, beca beci gór duar héndilla gari gura rasta ókkol báñgiyona héndilla Bangladec agagura 8.5 miliyonor uore foijjonto manúic dukkór halotot fori giyói de híyanor fúañti na 3 miliyonor uore foijjonto gura fuaindor uore ehón ferecani loi mukabela gorá forer buli yó UNICEF or torfóttun ferecanir sáte kanuni statement or modde elan goijjé. Gura fuaindolla buli hána fina dabai ocud zorurot lage de héndilla sis ókkol umil ói giyói de híyanor fúañti na héndilla Bangladecór camp Cox's Bazar area modde yó Rohingyar loi yó mukabela gorá foredde híyanor fúañti na zorodde boiyar ar faro henda báñga foredde yiánor uore yó mukabela ókkol gorá foredde híyanor fúañti na muúmikká mabala inore zoldi hól gorí decóitta ókkolore basai loibolla buli Bangladecór hókumotor de UN or dhaiyór loi mili zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye de UNICEF report. Kingdom of Netherlands or hókumotor minister Ben Duren loiyé de Bangladecór Foreign Secretary Senior Ambassador Mister Masud bin Momen loi mocora goijjé de ibát Bangladec Prime Minister Sheikh Hasina guzori giyé de February macot Netherlands or modde sófor goijjíl de ibár modde Netherlands or Prime Minister Mark loi mocora gorí héndilla duni decór bútore cánti wafes boni ham gorí zaibolla de Rohingyar uore genocide de konforadi karwai goijjé de héndilla mabalare Netherlands or hókumotor torfóttun Rohingyar uore bisarore fade héndilla torika loiyona sáñti Bangladecór hókumotore modot gorí zaibo buli yó Netherlands or minister or torfóttun aziya boiçókor sáñte mocora goijjé de ibát elan goijjé. Endilla Rohingyar mabalar uore lagatar modde diyan diyena modot gorí zaibor asé buli yó hoiyé. Yián óiye de Netherlands report. Myanmar military chief Min Aung Hlaing or hókumotor ministry daittor hottún miliyona héndilla Bormar bútore bekanuni baár decór thiañ foicá ókkol falda faldi gorédde héndilla kompani inor uore pabondi lagaiyona zaibolla buli 16war uore foijjonto Facebook page or nam dóijje buli yó military tor hottún elan goijjé. 16war uore foijjonto kompani de maincór uore héndilla military council or 38 de 42 loiyona moddima kúli sáza di zaibo de kompani ítarar uore muúmikká hom thaimor bútore action loibo de híyanor fúañti na Bormar bútore din bodin US dollar dam bari aiyédde héçe bútore ehónor thaimor modde Bormar bútore cúna ettigolor dam Borma thiañ 50.5 lakor hañsé foijjonto foóñsai buli yó military tor hottún elan goijjé de híyanor fúañti na. Héndilla baár decór thiañ loiyona ham gorédde héçe bútore US dollar de, cryptocurrency de, Bitcoin de, Litecoin asé buli yó military council or minister tor hottún elan goijjé. Yián óiye de Military Council report. Amerikanor hókumote de ASEAN decor hókumot loiyóna 36 baror ASEANor boithokot mocora goijjé de íba Amerikanor cóor Washington DC modde házir óiye de héçe bútore Malaysia, Indonesia, Amerikanor hókumotor ministry loi mocora gorí héndilla aró ASEAN decor de Bormar Military Councilor ambassador Amerikanor modde asé de Tawang híbar modde házir óiye de híbat military ye kún hórabe zulum goredde híinore joldi bon goríballa de, bekanuni decóitta ókkol bon gorí raikké de hítarare eri diballa de, ASEANor fassán corotor uore ham gorí zaibolla buli Bormar Military Councilor dhaí ókkolore ASEANor de Amerikanor torfóttun aros goijjé de íbar modde Amerikanor modde asé de Bormar Military Councilor ambassador torfóttun mumikka ASEANor fassán corotor uore ham gorí zaibolla toiyarit loibo de híyanor fúañti yóna Amerikanor de ASEANor de Bormar Military Council loiyóna héndilla Bormar bútore solodde mabolare hól gorí insaniyotor modot foóñsaibolla mocora gorá giyé buli yó Malaysia de Indonesia torfóttun hoiyé. Yián óiye de US report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.